Singx Nzung 825 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 58 zaang. Tov Tin-Hungh dingc zoux orqv mienh nyei zuiz. Nzaangc faix nyei jiu bun dorh nzung nyei mienh longc maiv dungx mietc nyei qiex. Ndaawitv zoqc nyei Mitv^taan Nzung. Da'yietv yiemc. Meih mbuo zoux hlo nyei mienh aah! Meih mbuo baengh fim nyei gorngv fai? Meih mbuo hnyouv zingx nyei siemv baamh mienh fai? Da'nyeic yiemc. Zungv maiv zeiz meih mbuo nyei hnyouv kungx hnamv zoux orqv nyei sic hnangv. Meih mbuo yiem ndau-beih longc buoz zoux cuotv doqc haic nyei sic. Da'faam yiemc. Zoux orqv nyei mienh cuotv seix daaih m'daaih yangh orqv nyei jauv. Yiem ninh mbuo cuotv seix daaih, ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Da'feix yiemc. Ninh mbuo nyei doqc qiex hnangv naang nyei ndie doqc. Ninh mbuo zotv jienv m'normh hnangv m'normh ndung nyei naang jieqv. Ninh mbuo ziouc muangx maiv haiz zoux faatv bun naang hngongx nyei mienh nyei qiex, maiv gunv zoux faatv ndongc haaix guv guaix. Da'luoqc yiemc. O Tin-Hungh aah! Tov mborqv nqoi, nquaqc ninh mbuo nyei nzuih nyei nyaah, nqoi ninh mbuo nyei nzuih nyei nyaah. O Ziouv aac, tov baeng naaiv deix sienh lunx nyei nyaah ngau cuotv. Tov bun ninh mbuo zutc nzengc hnangv wuom liouc mingh nzengc nor. Ninh mbuo baeng jienv juang-zinx oix buonv wuov zanc, tov bun ninh mbuo nyei forng-cang nauv ndutv. Tov bun ninh mbuo hnangv korqv korqv gueix, gueix zanc-zanc huv yuqc nzengc. Yaac bun ninh mbuo hnangv gu'nguaaz mbaang nor, maiv duqv buatc mba'hnoi. Lungh longc njimv buov douz maiv gunv njimv nyiemz fai nqaai, caeng zungv maiv gaengh haih jorm, ninh ziouc guaatv orqv mienh mingh nzengc mi'aqv. Kuv mienh buatc orqv mienh zuqc Jaauv win ninh mbuo a'hneiv. Ninh mbuo yaac longc orqv mienh nyei nziaamv nzaaux zaux. Mienh ziouc gorngv, Kuv mienh ndongc haaix zungv oix duqv zingh nyeic? Ndongc haaix zungv maaih dauh Tin-Hungh siemv lungh ndiev? Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.